ikakhulukazi izinto ezenzekala phakathi kwethandani. For ulwazi olundlula lana, hlala ku-G1 Soli Makamu channel. Manje sinithulela u-G1 Soli Makamu channel lapho anilethela khona izinto ezenzekala empilweni zethu mihla namalanga. Yingisa mangwa ifuma letimhondzo hi ku rumisa muyingiseri Dokodela Studios hi ku tisela nkateko wa endla vunavetisi eka Facebook page na le ka YouTube channel ya vona. Vuxokoxoko hi xitalo bela riqingho eka nambara 083 958 9310 kumbe u rhumela marungulo ya wena eka email address ya dokotostudios@gmail.com. N'wana mani vutlhari bya mhangela hi ku buta. Malava bongo phela wena usasekile n'wana wa mina u bile u xoxoku wa muranda no na muranda ku ri se na problem na loko ni n'wi languti kahle ni n'wi yiva so boti luya loko hi ta va hi fike ron'weni fika ni kuma ku i kahle n'wanuna ku ri mihleketweni ya mina ku na ku okay hala ka tlhelo lerin'wana boti loyi u kahle mara loko ni n'wi languta boti loyi i swibiherini ku ri ni swi twisaka hi mechi leswi a nga xiswona. Muyingiseri nkarhi lowu a wu rindzerile wu fikile. G1 Soli Makamu channel hi ku tisela nongonoko wa maxangu ya mjolo. Tiphine. Loko kuze andize ndlela ya anga ndiza yona leswi anga switwa a swi hlamuseleki hiku lava va swi twa ku kahle va ri ni xitiri and a va hemi ni xitiri himpela loko swi fika hala ka timhaka ta masangu andle mhaka ya ku huwa a ni relax hi lero kahle yena ni n'wi ndle swilo a va satisfied hi lero na loko hi ri two ne hi ri kahle ni loko hi ri mbedweni a ni n'wi endla swilo leswaku a tikuma a yime hi swikun'wana nga ku i la ku havula swin'wana henhla ka wodropo ku ri ha wodropo andlwini. Riperi na ku amukela eka nongonoko wa hina wa maxangu ya mjolo. Hi rhandza ku khensa munhu un'wana na un'wana loyi a nga ti nyika nkarhi wa yena a tshamela nongonoko lowuwani a ku ri mina a ni na mhaka na data ni lava ku tshamela nongonoko lowuwani ni wu vona ku kondza wu ya fika emakumu. Hi rhandza ku mi khensa swinene. Nongonoko lowuwani wu live that's why n'wina mi salaku mi wu kuma wu hundzile mi kuma laha hansi yi tsale ku streamed how many hours ago or how many days ago i mhaka ku swi va swi kha swi tlanga live loko ha swi tlangisa a swo uploadiwa. Emadyambyini ya siku ra namuntlha hi qhuveka kumbexani hi tlhela hi hetisela kumbexani ku korisela nongonoko wa Dr. Khosa lava na vona va ri na problem na sisivungi lava va kha va hi hlamusela sayiti ra vona ra xitori ku ri ku humelele yini. A hi voneni ku emadyambyini ya siku ra namuntlha hi ya hlangana na yini. Hi ku usukela a baleka la hi tshama kona a ri singa a hlangana na out leyi wona tiva na mina na yona va ri i vutivisivisi a baleka a ya ka Sikhunyana se a ni fonela a ri ka Sikhunyana hi vo 8 a ku hello dokodela ni lahlekini kidnapiwini a ni ku tivila ni nga kona a dropa foyini ivi vatswari va yena ni va foyinela ni ku sibongile u ri lahlekini a nga na n'wina kumbe u ni huwisa na hamba ku a nga na yini. Tatana Dr. Khosa loko va yisa mahlweni mburisano wa vona na hina va kombise leswaku va ka mhani va sungule ku ya mahlweni va ngetelela tinhlayo ku fana na COVID leswi a yi endli swona hi Christmas ku za va hatli va pfala mupresident na vona va ka mhani va ngeteli tinhlayo ta ku tikuma va kha va navela bo doctor laha se va nga ya va kha va tikisela ku va fowunela va kha va lava ku cheka ku se sivongi vo lo twa yini. A hi tweni bo doctor loko va ti hlamuselela hi voxe. Loko se ni chayisa ntirho ni kuma ku nina 36 missed call 36 missed call ya responda njhani a loko se ni karhi ni vulavula munhu la hi vulavula leswaku hi spenda awara ha ri ku vulavuleni a nga nyiki na chance ya ku ni drop ivi ku ya fona mhani van'wani va ku huma laniwa ka n'wadzikuzika va ku ele minjhani dokodela ku ha hi pfukini minjhani va ku ha hi pfukini va ku voice ya n'wina yi endla munhu a nga fili kahle a ni swi tivi loko se na a ni swi tivi loko se na onha hi voice loko se hi ya fika hala mi kumele ku ya va ku ri njhani na me a ni swi tivi va ku voice ya n'wina a yi yima kahle swi komba loko mi fika halayani mi endla swin'wana swo chavisa ngopfu mhani a ni nge ze ni mi hlamusela swi kahle ku mi ta tukunela hi n'wexe hi matihlo ya n'wina ku ni tirhisa ku yini ni free of charge a ni hakerisi mali mo ta hayi like a ku na nchumu xavisiwaku hayi mi nga ze mi chava
a ku na munhu loyi a nga ta disturba mara lelo mi nga rila leswi mi swi lavisaka swona mo swin'wana na swin'wana ma swi pfumeleriwa mi va mi ri free a ku na problem va ku hayi okay Mr Dokodela hi tata no okay nhlekisa hi leswa macemelo ku va ri a va pfumelela macemelo man'wana na man'wana loko swi handzise sweswo ivi ni whatsappiwa loko ni whatsappiwa ivi va ku hi kombela mi hi nyika tinambara ta manibongi no tinambara ta manibongi na ha ri hava a mi lava yini ka tona na va ku hi la ku va byela ku leswi va nga swi endlaka Facebook a swi lero swi unprofessional a swi professional i swilo leswi a fanele a nga swi ndlanga no tinambara ta hina ha ri hava mi ngo ya kwele ka vona loko mi ri na swin'wanyana kumbe ku interviewa hi sayiti ra n'wina va ku mara hi ri yini ma ta vilelana na kahle wena manibongi na no mhaka ya ku vilelana kahle mi nga ha yi katsi hi ku se i ni insult ngopfu mara a n'wi insult yena a ti byela ku kahlekete i la ku ni chicha ni va hansi kasi hi ka ku ti chicha ka yena u ni yisa henhla hi ku se i ni desa hi va ka mhani phela hi ku loko se ni ya again Mr Juwani everyone i ri xitiri ni ku xiverengi va ku xiverengi ni ku xitiri va ku xi diziwe ni ku ahe ni va hlamula kahle hi ndlela yaleyo Mr Juwani hi ku se na man satisfied hi leswi va ni khomisaka xiswona hi ku phela ku ni ya gyana ni yisiwa a ti-restaurant a fambi ya dyala a na swi ni ta tiphatlela ni ku yini kun'wana na kun'wana i la ku tikuma a ri na dokodela around giyani lero ni le ntirhweni kahle ntirho ni le ntirhweni phela lero a na ha na chance ku lola ntiyiso kahle ni fanele ni va na xidukwana xa ku sula nyuku hi ku ni tshama ni ri kuwaka kwini lero loko no humelela a rengeni sweswi ni vulavulaka Mr Juwani hey vanhu va cheka tithekisini lero va ni dyondza na taxi driver kahle va cheka na tithekisini va ta va na dokodela ku i lo ndlisa ku yini kahle ana loko va languteni kahle va ri na ximirhala va swi na ku tinyama hinkwato ti ye kwihi loko a ni swi twisisi na tinyama hinkwato ti ye kwini ku zava ku xitirhi ti ya ku hala ka xitirhi tinyama hinkwato lero a ni ti ya ku hala ka xitirhi se va ku no kahle a wu fanele i tshika ntirho i nga ha tirhi hi ku swi tikomba nga xitirhi lexi nga xi khoma kahle xi nga kuma xi karhi xi ku nghenisela mali emutini hi ku se a wu sungula ku dya cornflakes phela na grocery a wu nga xava a wu xava sesibongi mavona se va ku mara sesibongi hi va foyineri tolo hi ve hi kuma nambafoni ya ka van'wanyana hi ku mara loko mi ze mi ya tsala swilo leswiyani mi pfula dokodela ku humelele yini a hlamusela timhaka ta ku i munhu loyi a nga ni tshika ivi loko a ni tshikini loko nga ha ku ya tsala swilo leswiyani loko se a ni bloka ni ya ka ti-WhatsApp a ni bloka ka ti-Facebook a ni bloka hinkwako hi tikuma hi nga ha ri ku vulavuleni ni decide ku ya tsala mhaka liya se va ku mara hi sayiti ra Maxangu a mi ri njhani na dokodela a ku yena u tsandzeka loko a va a ri hansi mara loko a ri mbedweni i ta mi endla misalo yin'we yo chavisa ngopfu se va ku why n'wina mi tikume mi tsutsumile a ku me a ni lo tsutsuma i lo ni release hi ku mani va nga swi lavi ku tikuma hi karhi hi rhandza na dokodela hi rhandza na hi ya mahlweni i lo ni release se va ku hi n'wi vutise ku wa swi lava ku tlhelela na a ku mina ku tlhelela na ha swi lava mara hi ku ni onhile ka Facebook a na ha swi tivi ku ni ta tlhelerisa ku yini loko bo doctor va kha va yisa mahlweni mburisano wa vona na hina a ni swi tivi ku ri why vanhu van'wanyana mi hatla ku tshemba so loko vanhu va mi byela swilo swo karhi ku fana na leswa swa ku munhu a fika ku byela ku hayi Jiwani tinsimu ta wena ti ba ngopfu u tlula tinqambi hinkwato ta machangana ni vula ku why ni faneke ni hatla ni tshemba ku ri ku na swi tiva ku emisaveni ku na ti-artist ta vuswikoti ku tlula mina ni vula ku i ncini lexi endlaku ku munhu a hatla a tshemba loko vanhu va kha va n'wi byela timhaka tetiya ta ku n'wi themendela ku i xitirhi swi endliwa hi yini ku a nga swi hleketi ku swi endleka vanhu va mi kuma ku vo n'wi phundisa nakona ni le ku tivutiseni ka ku bo doctor i munhu a ri yexe loyi a nga diziwa la emisaveni na ku pima ku va nga ti themendela hi ndlela leyi va ti themendelaka hi yona ene loko ku ri ku va ri xitirhi hi ndlela leyi va nga xitirhi hi kona ni le ku tivutiseni ka ku swi nga va kha swi vangiwa hi yini va ku ve ri loko va ri hansi a va swi koti kahle va swi kota loko va ri ambedweni ni vula ku xitirhi lexi xi na problem ya yini loko swi fika hansi a ni swi twisisangi hi statement lexi ya ku va vula yini ni kombela hi pfunana la ka comment box ku va nga va ka va ringeta ku vula yini kumbe ka comment section loko va ku vo a va swi koti swe le hansi va kota swe le mbedweni nongonoko wa maxangu ya mjolo wo ta ya emahlweni kwala ka G1 Sole Makamu channel tshamisa xisweswe wena muyingiseri a yi ri moma 140 yi kha yi la ku overtake yi sungula ku ya hala na hala yi kha yi hlata vanhu ni ri twini voko ri ku phaphatla driver ya movha yi lovile ve ri yi n'wi tlhavini hi xidirayivhele u hume marhumbu
khwiri na hinomo kota ku ta lova wa vumbirhi loyi a nga kwala tlhelo ka mina laha hi mbilu ni ku se ku landzela mina musi ni fostelini ku landzelela boti hi mhaka ku fela xikipa xa Chiefs papa a na ha ri hava He munghana u vone xin'wana avhengeleni ivi u tsandzeka ku xava hikuva u hava mali u nga vileli Payday Solution yi ku tala na xintshunxo wa nga twa va ku lomba mali ya ntsengo wo ringana 5,000 rand ivi u va hakela hi siku ra muholo yingisa swilaveko swa kona swa olova u yi rhumela ntsena 3-month bank statement recent payslip ID copy leyi nga certifiyiwa exiphoriseni ivi ke u swi rhumela eka nambara 063 503 3469 swi olove no kahlula Payday Solution we take the burden off van'wani va ku tshika le nyangami ya wena xi rhandza mahungu van'wani va ku tshika le nyangami ya wena xi rhandza ku hleva van'wani va ku tshika le nyangami ya wena xi rhandza vukubyakuba le kumbe ni nge tshiki nsati wa mi ku tsakisa n'wina Ahe, i Hennessy Dzonga Prince la mi langutele channel ya G1 Sole Makamu na mrhandzi wena swi ku dlaka wena swi ku mamandzaka wena swi ku yevulaka wena swi ku sweka hi vuyisa xisweswo emavhengeleni no yisa emahlweni nongonoko wa maxangu ya mjolo se va ku phela sweswiwani yena i loko hi byeleni kahle ni lava ex ya mina se wena u hlamula ku yini ke hi ndlela yoyeleyo kahle hi ku i ku lava back ye se ni ku no loko Sibongile a tikuma a karhi a ni lava back n'wi tshikeni kahle lero na wena she's trying to find the value of x lero i swilo leswi ya nga dyondza ka mesa exikolweni ku fanele a kuma ku x yi ye kwihi ma swi twisisi se n'wi tshikeni hi vona ku i ta swi vona ku x yi ye kwihi loko se a ni kumile kumbexani ku nga jika ku cinca swin'wana na swin'wana mara a ni tshembi se ku va n'wi rivalela hi ku hi leswi a nga swi endla na ni ku na n'wi rivalela mara ku n'wi rivalela ka mina a ni vuli ku a vuye ka hina tshama swin'we ni n'wi rivalela hi ndlela ya vu Christianity hi ku religion ya mina a swi pfumeleli ku ni nga zonda munhu ni n'wi zondzela final ma swi twisisa se va ku ku na nkarhi luyani a ku ripotiwe case Mr. Dokodela mi ya ripota case mi tirhisana na maphorisa la swi nga trenda ku Sibongile Maluleke u lahlekile a hemba a ku hemba u lahlekile i kidnapiwini kasi u le ka boyfriend aka Xikhunyana leyi yona point leyi nga hi holovisa swona swa straight la a nga ze a release swa straight hi ku u suka la a baleka la hi tshama kona a ri singa a hlangana na out leyi wona tivana mina na yona va ri i vutivisivisi a baleka a ya ka Xikhunyana se a ni fone a ri ka Xikhunyana hi vo 8 a ku hello Dokodela ni lahlekile kidnapiwini a ni ku tivila ni nga ko a dropa for yini ivi vatswari va yena ni va foyinela ni ku Sibongile u ri lahlekile a nga na n'wina kumbe u ni huwisa na hambi a nga na yini before ni ya report case ku lange ku hela swin'wana swa vu 4 days ni kuma a nga vonaki loko ni foyina foni yi timekile na report case ya missing person loyi a nga henhla ka mbedo ka mbedo wa mfana wun'wanyana missing person a hi missing person yaleyo nhlekisanyana hi marito lama va ma vulaka loko va ku ve ri ku na thunguthengenyi i swin'wana swa leswi ni nga koti ku swi twisisa ku va vula yini mara as for ku kidnapiwa ni twa nga ku loko ku ri ku ntiyiso ku se Sibongile a va kidnapiwa na vona va heleliwe hi hemba hi xona ni twa nga ku hi swin'wanyana swi obvious ku munhu u le ku chanseni u fona hi foni ya mani loko u za ku ni kidnapiwile laha a nga ni foyinela loko a ni foyinile a hlamusela timhaka ta ku ni kidnapiwile ni lahlekile i fane i ya report case ya missing person yana i byela mina sweswo mawo se ni ya report case ya missing person ya munhu loyi a nga henhla ka mbedo loyi a twa kahle a dyaku mafetlefetle a henhla ka mbedo a ri na out yin'wanyana a yi case ya missing person yaleyo i case ya munhu loyi a nga endla vuthongwathengenya a suka vukatini a ya ka boyfriend yin'wanyana ma yi twisisa so ivi loko a ri ka boyfriend yeleyo ni ringeta yini ku ya pfula case yeleyo ku se masiku a ma hela karhi a nga vonaki na le ka vava ku a nga kona ni le maxekeni ma ku a nga kona se ende la a nga yiko ka boyfriend liya va n'wi i vutivisivisi hi laha va nga fika va twanana ku va fanele va endla n'wana koho hi ku kahle i nga ri sena a ri confuse a nga ha twisisi ku hi mina ni nga tswaleku kumbe hi yena a nga tswaleku na se laha va nga twanana lahayani ku no hi fanele hi endla sex without protection and still hambi va endla sex without protection a ku va na ku conceive i lo tsandza tanihiloko ku i lo tsandza kahle i lo tsandza kahle a nge ku hambi n'wana u lo tiyisa ku yini hambi lava va nga tshama va khomiwa jele va nga spenda ma 30 years va pfumala ku n'wansati va nge n'wi pregisi Sibongile i tsandzile se hi ndlela yoleyo
ni ringete ku hi lava na maphorisa hi lava la nga tirhisiwa tivhene ta mfumo hi lava kasi munhu u koho ka swikene u lo tshama laha se misa luyani ni nga n'wi tsatsela ka Facebook ni ku vutivisivisi i le ku laviweni ku na vanhu lava a va ni hlavula kusuka ka sikwinyana laha a nga chuha misa loyi a ku heyi i lelini kaya wena na a ku heyi mhaka ya anilelangi kasi we i suka kwihi a ku mina suka ka dokodela dokodela i mani i munhu loyi mi ya rhandana na yena a ma ha rhandzani na wa swi tiva sweswo na a ni fonela misa loyi a ku mina lo nsati wa wena i ri a ma ha rhandzani i le ka mina ni ku munhu waloye hi le ku n'wi laveni laniwa i munhu loyi a nga baja evukatini i lona la vuthongwathengenya xichangani i vuthongwathengenya leswi a swi ndlaku yena ma swi twisisi a swi na nhloko na ncira swilo leswi yena a swi ndlaku lero kahlekahle loko i suka ka boyfriend yin'wana i ya ka yin'wanyana a ni swi twisisi ku i ringeta ku hlamusela yini se misa loyi a ku mina loko nghena timhakeni ni ta n'wi release a vuya ku halala ni ku i nga n'wi release a vuya hale ka mina n'wi release a vona ku i ya kwihi swi ri wena kahlekahle loko i n'wi release a vuya hale ka mina swi ri wena kahlekahle hi ndlela yin'wana i ri a nyiki n'wina tibanana midya a vuyisa makamba hale ka mina a dustbin se ma swi vona ku a ni nga swi tolerate swilo swa mina swi ri mina ni dustbin hi ndlela yin'wana hi lero yena i famba phakala tibanana va dya ti-fresh banana ivi yena a vuyisa makamba a dustbin a ka dokodela swilo leswi ma swi vona ku it's unfair a ni nga swi tolerate Mr. G1 sweswo it's unfair se ni n'wi byela ku wa vona ku i n'wi ndlisa ku yini mi se ni right hi sayiti ra mina a ni nge he lavana na munhu waloye misa luyani i swi vonini ku leswi ni swi hlamuselaka swi meka sense a ku i baje vukati byin'wana i ya ka vukati byin'wanyana se dokodela i ri a nga ha ku lavi a ma ha rhandzani wena na yena so we ta vona pulani ku swi ndlisa ku yini yena a hlamusela maphorisa ni ku na munhu luyani i kumekini se ni khensini ku va mi ni pfunini ku va ni lava munhu ya missing person loyi missing person ya kona a n'wi loya ximfumo a fika ku hayi no ni fika evukatini se a ni swi tivi ku a lava ku twa yini swo hambana swa dokodela ku ze a baleka leyi loko mina n'wi enerisa kahlekahle ende ku n'wi enerisa ka mina i swilo leswi kahlekahle a ni hlamuserini ku loko ni n'wi enerisa hi Mr. G1 i yima hi sikulani hi lero mayimele ma yina kahlekahle hi lero ma vonela ku munhu a lava havula swimbalo kumbe something a henhla ka doroba a nga fikeli kahle like leswi vona ku u ta tlambela a nga fikeli straight hi ku twa ku nandzika kahlekahle hi lero kahlekahle mandikela mako a ni ti twisisi Mr. G1 ku ni nakisa ku yini kahlekahle ku a ni nge swi hlamuseli leswi a swi vulaka hi lero kakela during the game i ri a nga ni xelela xitimela ku ri hana xiporo a ni swi sa famba kwini kwala misaveni ku ri hana xiporo hi ku ya majampile ma yena hi lero kahlekahle hi leswi ni performance xitsona kahlekahle ni endla swilo swin'wana swa ku munhu a tikumaku hi lero kahlekahle a ku ta ku nghenisa matulweni a ni nghenisa ku yini a ni tiki n'we mi yi vona njhani ne mara ni twa nga ku n'wanuna u hava matimba ya ku byela n'wansati ku a nga tswali hi mhaka ku munhu loyi a nga twa ku nga ku wa tswala ku ri a kha a nga tswali hi yena n'wanuna n'wansati ku hava ku a nga twa nga ku wa bebula ivi a kha a nga bebuli mara hina vavanuna swi kona ku ni nga ti themendela hi vana va nga ri va mina a ni swi tivi lexi endlaku ku bo doctor va ti themendela so ku ri ku vona a va na n'wana mara va believer ku vongi a nga tsandza na swimbocho leswi nga tshama vo ma 5 years a jele ku nga va ku ri yini xi va nyikaku nhlohlotelo wa so va twi hi mani ku hi mpelampela hi yena i vongi a nga tswaliku naswona xin'wana ni nga ku tivutiseni ka xona laha loko va kha va vulavula i timhaka ta ku ku nga va ku ri na un'wanyani nhonyani va nga tshama va hlangana na yena bo doctor na yena laha ku hawula swilo a henhla ka wadropo na ku za va tibyela ku ri i xitirhi kumbexana vo themendeliwa hi vona sesivongi ntsena na because swa endleka tinsimu ta we kha ti bela makhelwani mara u kuma ku vanhu va le matikweni a ti va beli i mani un'wana a nga tshama va themendela handle ka sesivongi va ku okay hi lo sibongile wa vuya loko a vuya u tswarile n'wana exibedhlele u vuya na n'wana se loko a vuya na n'wana loko a vuya na n'wana luya a swi za swi twisiseka ku i n'wana wa wena kumbe i n'wana wa vutivi na wena i ta ku yini n'wana luya hi sayitela ku a tikuma a karhi a ku vitana se ni ku okay loko ku ri n'wana ni ta pfa ni n'wi byela ku sweswiwani i ta pfa a ku braya mina loko ku hume ti-result ta paternity test hi kona a nga ta ku papa sweswiwani loko karhi hi hanya ku la mutini xihlange xi ta pfa xi ku braya mina loko hume ti-result ta paternity test xi ta ku papa se a ku hayi swi ta tika musi ni ku no a swi nga tiki swi ta va swi ri right sweswo hi ku a ni nge pfumeli ku ni vula ku papa hi munhu loyi ni nga swi tiveki ku i dokodela a nga tirha kumbe njhani na ene sweswiwani ni dume ku biya swi ri misa loyi wa kahlekahle ni dume ku swi ri loko mina ni teka nsati luyani swi ri misa loyi ta famba tiba xifuva ku ni munhu loyi ni nga khawutela dokodela hi lero kahlekahle ni to a ni dyela kahlekahle se maswona se ni dume ku biya kahlekahle a ni nge swi koti ku tikuma ni karhi ni ya mahlweni ni na sibongile hikwalaho ka leswi yena a nga tikuma a ni endlele swona so loko yena a famba a hembela vanhu a ku mina na dokodela hi leswi hi suka swo karhi ku va ku nga ri swona i timhaka ta ku a suka a vukatini a famba a ya hloma ka sikhinyani a hemba a ku i kidnapiwini a nga kidnapiwangi
laha a nga tekiwa ku tala mina kahle ani hi ku ya hi statement xa neva i ri a tekiwa ra wu 4 swi ri hale ka mina a tekiwa ra wu 5 lero na mina ta yima statement xa ku swi ri a nga lavi kati i famba a hlometela mindyangu leyi ku dyiwaka ma swi twisisa so swi ri mina kahle a ni swi tivi hi ku swo fana hambi no mina ka dyiwa ka mina ve nge he tshembi a ni i ri mina kahle ku na post yin'wana a nga tsala ku mina a ni fana na gurile loko ni dya ti-conflicts hi kona ni nga nyukanyuka ni va right ma swi twisisa so hambi no zama ku yi defenda ni ku this and this a ku nge he na nchumu lexi endlekaka se then va hlamusela timhaka ta ku okay hi ku ya hi xitiri lexi nga humelela masayiti hinkwawo ka wena na Sibongile a hi ngo sweswiwani Sibongile sweswiwani i ti byela ku ela ku tshama na wena hansi mi vulavurisana ku okay hi fanele hi tikuma hi vuyelelana hi va endla swilo swi va hi ndlela leyo swi va kahle ni ku a ni nge tici statement a ni nge he pfumeli kahle like ni ringetini ku la desbin ni a cheletela makamba ka mina loko lava ta va dead banana va heta sweswi a ka hanga lexi ni nga ta pfumela ka Sibongile like finally mi Sibongile a na ha n'wi rhandi se va ku no xin'wanyana hi fanele ku mi byela xona Sibongile sweswiwani hina hi hlangana na yena a dorobeni i saseke ngopfu i sasekini too much i sasekini so Dokodela X wena leswi nga sisa xiswona kahle ni lero i na ti-cave no na ti-cave se ni ku no a ni nga n'wi naveli va ku why a nga n'wi naveli a ri na ti-cave ni ku phela patu ro tala ngopfu ti-cave ro ri endlaka ngopfu tinghozi lero a nga ni endlela nghozi na mina ma swi hi ndlela yoyeleyo se va ku no phela Sibongile seni lero i na swisoti u geyini ku tla leswiyani wena a wu n'wi tivisa xiswona i geyini ngopfu ni loko u famba kahle lero i tlha a xeyeka kunene ni ku no loko u swi tiva kahle ku ti-tv ta malona ti hindzele hi nkarhi ne sweswi ku thenda ti-plasma a nga ta xiyeka na xisuti xexo ku thenda swilenda ti-plasma sweswi wa hi tirha hi ti-plasma lero kahle yena o zenyela mahala a ka ha na lexi mina ni nga ta va interested ngopfu ka xona se va ku okay phela leswiwani i saseke ku hindza na mpimo hi ku hi lero u xambe cosmetic ya straight sweswiwani hi lero i bana Brazilian va i bloka ti-Brazilian lava va n'wi vonaka mina a hi swa vona na mina na yena nkarhi sweswiwa na ku bloka na hi bloka nini lero vanhu vona leswaku va teka mahungu yo karhi va ma vuyisa ka mina va teka ma mina va ma yisa ka yena mara hi ku ya hi video leyiwani i ta swi twa a ni un'wana na un'wana i lava ku vona video ya Dokodela loko Dokodela a karhi a explaina xitori lexi nga humelela futhi mo ni tshika ku Mr John va nga ta ku no repa loko ni vulavula okay so hi ndlela yeleyo a ni tshike ku iniwa hikuva va nga ta ka va nga twisisi ku no repa kumbe ni hlamusela xitori na se mo ni veka mavoko ehansi se and then va ku Mr Dokodela loko mi byela kusuka ambilwini xo leswi Sibongile a nga se swona mi nge tlheleni na ni ku nhlamulo hambi bokisi ra vafi ro saseka njhani ni nge naveli ku fa bokisi ra vafi hambi ro durha tlhela va expensive njhani ni nge pfuki ni naveli ku fa mina va ku i serious na ni ku ni serious va ku okay a ku na problem se va ku hi byeli laniwani ku na n'wamhani wun'wanyani wa xidudla i nga postiwa na yena ka Facebook a hi koti ku swi twisisa ku i mhana wa yena kumbe ku ndleka yini na hi ku a mi ringani ni ku kasi why hi fanele hi rhandzana hi ku ringana a hi la ku ba boxing va nga ta hi tega hi vuntanga ngosi ho la ku rhandzana kahle a ni a hi la ku lwa as long loko hi ya fika laha mbitweni a va satisfied hi xitirhi ku right loko a ni mina ni tshemba hi xitirhi lexi ni nga na xona ku munhu loyi i ta va satisfied swa ku yena i bomile ku fika kwini a hi problem va ku no ku na leswi va swi vitanaka ku na woman on top i ta ku pfanya no a nge ni pfanyi a nge ni pfanyi ni lava vo hindza yena kahle a nge ni pfanyi mina lero kahle loko yena kahle a ni mi ri ka woman on top i ta ni pfanyi mina a nge ni pfanyi mina ni nga ndza man on top so hi ku ya hi ndlela yeleyo lero kahle sweswiwani nhwelo wa mina ni nga n'wi teka kahle a hi munhu loyi ni rhandzanaka na yena i munhu loyi kahle hi tikumaku kahle hi ho tsakisana kahle loyi ni nga n'wi kuma sweswo wa xidludla loko mo n'wi secha ka akhawunti ya Dokodela mi ta n'wi kuma n'wamhani wa kona n'wana wa tikheve wa kahlenyana n'wamhani luwani i xihlangu wa 98 n'wamhani luya o rhandza hi swilo kahle i wa 98 lero o dya kahle ku vula ka Sibongile hayi loko u dya ti-conflicts ku antswixa va na complexion se a ni na mimani ku na complexion light mhaka ta ti-conflicts ta Sibongi lero kahle hi ku ya hi statement xa Sibongi na khampani ya ka complex yi tsakile hikuva ri loko munhu a dya complex wa cinca a va kahle va la complexion so a yi tivi no hlamala hi ku a ni va ri loko dya complex wa cinca mara se Sibongile a va cinci ntima lowu va nga na wona mara mina cinca ku ve huwe khale va karhi va dya ti-complex ende va dyondzisa Dokodela se a hlamala wona vanhu va nga cinci se a ri to swi tshikela vona xin'wanyana xi nga mahungu ya kahle i timhaka leti na mina ni va ku ni kha ni ti dyondza leti humelelaka loko kha ku endliwa timhaka ta masangu ku fana na vo men on top na vo women on top swi languteka bo doctor va ri na swikili swa kona ngopfu loko va za va tiva ku